amigos, hoy vamos a aprender los sonidos de los animales de la granja y sus vocales. Presten atención y repitan conmigo. Miren aquí, hay un pato. Digan conmigo, pato. Muy bien, amiguitos. Ahora, ¿cómo hace el pato? Los patos hacen cuac, cuac. ¿Pueden repetir conmigo cuac, cuac? ¡Genial! Los patos nadan en el agua y les encanta chapotear. La palabra pato tiene la vocal A. Repitan conmigo. A. Ahora digamos una oración con la vocal A. A mi pato le picó una abeja. ¿Pueden repetir conmigo? A mi pato le picó una abeja. Muy bien. Vamos con el siguiente animal. Aquí tenemos un cerdo. Digan conmigo, cerdo. Muy bien, amiguitos. Ahora, ¿cómo hace el cerdo? Los cerdos hacen oink, oink. ¿Pueden repetir conmigo? Oink, oink. Muy bien. A los cerdos les gusta revolcarse en el lodo para mantenerse frescos. La palabra cerdo tiene la vocal E. Repitan conmigo. E. Ahora digamos una oración con la vocal E. El cerdo come en el establo. Repitan conmigo. El cerdo come en el establo. Muy bien. Ahora sigamos con el siguiente animal. Aquí está una gallina. Digan conmigo, gallina. Muy bien, amiguitos. Ahora, ¿cómo hace la gallina? Las gallinas hacen ploc, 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 ploc. ¿Pueden repetir conmigo? Ploc, ploc, ploc. ¡Genial! Las gallinas ponen huevos y les gusta picotear en el suelo. La palabra gallina tiene la vocal I. Repitan conmigo. I. Ahora digamos una oración. Mi gallina invita a su amiga. Repitan conmigo. Mi gallina invita a su amiga. Muy bien. Sigamos con el siguiente animal.
hace el toro? Los toros hacen ¡mu! ¿Pueden repetir conmigo? ¡Mu! ¡Excelente! Los toros son fuertes y corren por el campo. La palabra toro tiene la vocal ¡oh! Repitan conmigo. ¡Oh! Ahora digamos una oración. Los toros corren por los potreros. Repitan conmigo. Los toros corren por los potreros. Muy bien. Ahora vamos al siguiente animal. Aquí hay un burro. Digan conmigo, burro. Muy bien, amiguitos. Ahora, ¿cómo hace el burro? Los burros hacen ¡i-a! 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 ¿Pueden repetir conmigo? ¡Genial! Los burros ayudan a cargar las cosas de la granja. La palabra burro tiene la vocal U. Repitan conmigo. U. Ahora digamos una oración. Un burro busca su cubo azul. Repitan conmigo. Un burro busca su cubo azul. Lo hicieron increíble. Hoy aprendimos los sonidos de los animales de la granja y las vocales. ¿Recuerdan? Ahora repítanlo conmigo. A de pato. E de cerdo. I de gallina. O de toro. Y finalmente, U de burro. ¡Excelente trabajo, amiguitos! Nos vemos en la próxima aventura. ¡Adiós!